Señora Angelina Bobo husi aldeia Hoineno, suku Bobometo, postu administrativu Oesilo. Hato'o nia preokupasaun katak bee-matan ne'ebé dada husi governu anteriór agora daudaun kotu. Tanba enfrenta husi alargamentu projetu estradas maibé to'o agora seidauk hadi'a. Tanba ho distánsia dook husi komunidade sira-nia uma ka sira-nia hela-fatin. Angelina Bobo. Angelina Bobo hui. Meto. Suku Bobo. Aldeia? Aldeia Hoineno. Aldeia Hoineno. Tuir APV 23 Online News husu ba parte SAS atu nune'e bele kontrola to'o área rurais. Tanba agora daudaun komunidade preokupa ho bee moos. Liga. Susar pleko, maun. Só ambil ija ka? Sin. Et fegas lim hela no ba me? Oh, hela no ba fafan na. Hela no liga ka? Sika na nem nai. Eka. Loka nem fanai lehen artinya tak na leo ka. Eka. Kanai le, eh? Sin. Mata, oh, lua fafan nai. Berarti oko toban hi on lim, bi hoi ne on lim. Im so im biji o. So im bili, me la finita no mo. Imi sus pemila ela. Ei. SAS. SAS, SAS, SAS ni mo. SAS? Sin. Entaun ke plan tega. Sin. Artinya Señora Rosita Tanu hato'o nia preokupasaun kona-ba governu agora. Komparasaun governu anteriór ho governu agora la hanesan. Tanba produtu lokál folin la iha, liuliu ba animál, maibé sasán folin sa'e maka'as, liuliu ba folin foos. Ikus mai ami povu nafatin sai vítima. Mai ita hotu bá rona hamutuk intervensaun badak husi Señora Rosita Tanu. Nia naran Rosita Tanu, ha'u husi aldeia Usati Kole. Kona-ba governu tuan ho governu foun. Ha'u sente katak governu uluk la hanesan ho governu ikus ne'e. Governu ikus ne'e, ami araska tebes, tanba sasán mós la folin, maibé ema la hola, tan de'it osan ne'e. Ne'ebé ami-nia hanoin, kona-ba 200 dólar mós la iha. Depois sesta bíblika mós la iha. Inan isin-rua hanesan labarik ki'ikoan mós la iha, ne'ebé ami sai stress tiha de'it, tan de'it governu ne'e memang la di'ak. Mas maibé hadi'a ami-nia servisu ne'e, tanba povu araska tebes. Ami la'ós la'o naran-naran hanesan ne'e. Agora bulak rai. Agora governu ikus ne'e bulak rai. Tanis tuir dalan. Tan de'it governu foun ne'e. Uluk mai dehan atu hadi'a nasaun, atu hadi'a Oekusi, maibé aat liu. Agora ne'e aat liu. Agora foos mós folin sa'e, uluk ne'e foos ne'e folin 14 dólar, 15, 25 kilo. Agora ne'e besik 20. Ne'ebé ami hola labele. 25 kilo besik 20. 19, 18 sen. 25 kilo. 20 kilo, iha 15 dólar, 15,50. Uluk ne'e 11. Ami agora hola foos labele. Tan osan la iha duni. Maluk sira, atu hetan informasaun ne'ebé faktuais no atuais, keta haluha inskreve iha kanál APV 23 Online News, hanehan butaun notifikasaun, fó komentáriu no fahe tutan ba média sosiál sira seluk.